everyone. So, pini abang ke di, neli jo hani tun punon abang ke di. Laso pi han latum pulote, lake chicken, local chicken di, hem avo si chotha, lini ba doji di. Lini doji, anke dak kopi doji, lamen supi, lamen supi kopi pusi pidun abang di vo along. Mo nangthanpo a-reason abang ke. Pen pini nelong helper ke ne hem asor. Na pini ke han tun nangcherap un-e to, lasi non abang ke tun ponpo, start nang nanglang dun de. Laphan ke harson hanso ahu kapahek si kepek lo jo. Ke ne abang ke non an tun bomlo, anke ok ta tun poklo. Ne ta non lang first time kechoji men supi pen vo ok hedi. Alam abang ke lalo netum hem along hedi vo chopangreng do, avo ningkan isi bak dopo, arta ke-ong hedi. Mane sar-ulo avo ta hedi anke ok ingneppiklo. Amatsi hedi, koson tun nangpo ke lahai pu kamatha la hedi ingneppiklo mati. Amatsi nini abang nangpulo, avo ingneppiklo pulo tangte men supi jokdun lake ingjiru pu, puyal hedi. Amatsi to tangte men supi le jokdun nang pulo men supi chuli damlo. Ethe kili pu amen supi theni nangkluduklo. Amatsi ethe si jokpon chotpo pu la hedi. Kecheng ke dry si choselam pulo amat dry ke men un-elo lake. Amatsi ingneppikpo apot, asap gravy hoi ason choselam pon nang puyal hedi. Amatsi non abang ke ketun ponlo jo. Neli cooker along si tun ponlo, ingti, tharmit, harson, ke-er lahai jok thailo. Anke la kup cheklo hedi, penang an apor kuplo, whistle pamari relang hedi, la jangthu pen lok pa, mane karnu lang hedi. Lapen la armu tang-et pen neli men supi ta lep-et jat-etlo, anke non abang ke jo aphlak the soi jo. Ethe men supi lo hedi la kepipon, anke dak harson hanso paste hedi ketoktang la pidunlo, bok bok theni pidunlo, jo lalo jo. Anke avo abang neppiklo mati di, areng ta artha do-olo. Amatsi non abang ke men supi pen tunpo, ingjiruji ma ingjirure ma hedi, mo thekponlo ikpo nanglitum ta. Lapen hedi, lahai jok-et pen neli penang an pon arnu lang, anke arnu-et pen dak mosola pipi ma jok un-e hedi, lahai jokdunlo jo, chicken masala ta ho, jeera powder, dhania powder, anke red chilli powder, lahai pidun-et pen hedi, penang an apor arnulo, anke ladak neli langdung ponlo. Anke batai thom phli ba menmetiklo hedi whistle pamari nangpo lake. Neli batai isi batai hini pu ba ningjejelo athe, avo aling mati di han chotun ke. Avo jongsi ingdem ni pulote batai isi pen ta ba medet titi, mane mendet titi. Anke non abang ke avo sarpiklo, amatsi neli batai phli pho bak neli arnu ponlo hedi. Ke ahok ke ahok jo. Men supi pen tun ke di ingjiru anlo. Lasi nanglitum ta vo kesar chothaji pulote hedi, la men supi jokdun noi, ekdom ingjirulo jo. Nelitum ke ketry tanglo jo. To nate la-an chotlo.